E adiu a tots. E ben, en sega de la darriera vidèo, iò voliá ajotar una pita precision. I ai parlat dau gròs det, mas n'i a tanben que parlan de l'eibolha-pei, per eibolhar lo pei, quò pòt servir, mai que mai totara. E totjorn en sega de quela vidèo, ai agut un messatge de lo Michel que me demandava si iò coneissiá una pita comptina sur lo det de la man. E qu'es vrai que n'i a beucòp de, enfin, qu'es totjorn mai o mens la comptina de la pita lebre o de la pita lebròta, mas i a mai d'una version, quò chanja en foncion de l'informator, en foncion dau luòc. Veiquí donc, vau vos ne'n far una que coneisse, mas que n'i a segurament, enfin, mai que segur, n'i a d'autras. Donc, atencion, un pauc de tecnica. La pita lebre a passat per aquí, queu d'aquí l'a vuda, queu d'aquí l'a trapada, queu d'aquí l'a tuada, queu d'aquí a begut lo sang, e lo pitit marmilhon que ne'n voliá tant a tombat dins l'estanh. Veiquí per la comptina. Anem, a un de quilhs jorns.